Barak, spar tayo. Hinay-hinay naman, Barak. May umaawat, oh. Sige, Oh, take 2 kasi bigay na bigay si Barak. Damn, sinul ako. Naghihintay lang ng signal mo. Go, spar na tayo, Barak. Oh. Ang lakas eh, oh. Barak, tawa ka kay papa mo. Ay, tagalit. Panalo na si Barak. Inaawat ni Caramel pa, nahawa sa'yo si Caramel. Pati na kinakamusta ka ni Caramel. Ayos lang, Carmen. Ayos lang. Go. Nahawa si Caramel, oh, marang. Pati si Caramel na. Go. Go, dito. Oh, oh, last round sa training. Ayan. Go. May gigil factor talaga. Oh. Go. Rapido. Tuntok mo si Papa, bilis. Ayan. Nahawa pa. Ano, pakihawak. Barak, mag-pray before the fight. Mag-pray. Amen. Good boy. Galing. Down. Up. Down. Up. Good. Sit up. Good. Barak, mag-shadow ka muna. Shadow. Atras, shadow. Nalikot pa eh. Go, shadow. Punch. Punch. Dito, punch. Shadow. Go, punch. Yeah, good boy. Grace, pakihawak. Goku. Cherry, ring the bell. Go. And now the fighters are ready. In the blue corner, let's call Barako. Punch, Barako. Go, punch. Nabitawan tuloy yung flag eh. Punch mo. Go. Hawakan mo daw pa yan. Hawak mo, go. Para hindi ano. Punch. Grace, hawak. Go, punch. Huwag kang tumagpala, Tyson. Punch. Go, punch. Good. Punch. Go. Rapido. Good boy. Good. Teka, Grace, pakihawak mo na to, Grace. Ayan. Huwag mo bibitawan, Grace. Yan. Yan. Good girl. Supportado naman eh. Huwag mo bibitawan, Grace, ha? Galing ng Barako eh. Grace, hawak mo lang, ha? O, yung Okay. bell ni Goku. Magbe-bell daw si Goku. Go. End. Mag-end na, Mag-end na, Goku. Siyas, tignan mo, siyas. Go. Touch.